Канупа шайлашуллӑ вӗренӳ пысӑк ҫитӗнӳ кӳрет. Ҫакна ӗненсе ӗҫлекенсем каникул вӑхӑтӗнче те алӑ усса лармаҫҫӗ. Калӑпӑр, Вӑрмарти вӑтам шкулта кану кунӗсенче те ача-пӑча хӗвӗшрӗ. Вӗсем патне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Каникул пулнине кура мар ҫамрӑк журналистсен канма вӑхӑт ҫук. 9-мӗш-10-мӗш класра вӗренекен Сашӑпа Ульянӑн кӗҫ-вӗҫ тиража тухмалли шкул хаҫатне калӑпласа ӗлкӗрмелле. 2007-мӗш ҫултанпа пичетленекен, халӗ тата электронлӑ йӗркепе социаллӑ тетелсенче тухакан шкул сассин пӗлтермелли нумай. Эпир Канаш лесничествипе пӗрле ӗҫлетпӗр. Так, ҫавӑн пекех эпир ӗнтӗ тасатма ҫӳретпӗр, мусортан тасататпӑр, кирлӗ мар мусорсенчен. Пирӗн хамӑрӑн участок пур, 136 гектар. Эпир унпа пӗрле ачасемпе кружок вӑхӑтӗнче каятпӑр шӑнкӑрч йӑвисем ҫакма. Унсӑр пуҫне эпир ӗнтӗ научный практический конференцинче хутшӑнатпӑр. Унта ачасем яланах вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Еткерте пирӗн конкурссем нумай иртеҫҫӗ. Унта конкурссем, ӳкермелли конкурссем те, унта та хутшӑнаҫҫӗ ачасем. Вӑрман Робинзонӗсем кружока ҫӳрекенсен ӗҫне вара артистсен ушкӑнӗ тӑсать. Ҫӗнӗ спектакль лартма хатӗрленекен шкул ачисем 3 эрнерен иртмелли пултарулӑх ӑмӑртӑвне хатӗрленеҫҫӗ. Ку театр питӗ килӗшет. Эпир кунта чӗрчунсене, ҫулсене упрама кунта пире вӗрентеҫҫӗ. Эпӗ юлхав мар. Эпӗ кунта кашни кунах почти ҫӳретӗп. Тата эпир Вӑрмар РДКна ҫӳретпӗр. Красивое изображение, как раз и цитоплазматическая мембрана, и оболочка, и ядро. Не забудьте сделать рисуночек, хорошо? Этемпе ҫутҫанталӑк сӳтӗлми тӗвӗре пулнине ӑнкаракан ачасем каникул вӑхӑтӗнче те шкул сукмакнех такӑрлатаҫҫӗ. Тӗрлӗ ӳсен-тӑран тытӑмне тишкерекен пӗчӗк тӗпчевҫӗсем биологи урокӗсенче тупса ҫитереймен вӑрттӑнлӑхсене шыраҫҫӗ. Хӑвӑрах куртӑр, биологи учителӗсем кунтах, чӑваш литература учителӗсем кунтах, вырӑс литература учителӗсем. Тепӗр майлӑ каласан, тӗрлӗ енлӗ ӗҫлетпӗр. Ачасем килте компьютер умӗнче ларса хӑйсен вӑхӑчӗсене ан ирттерччӗр. Вӗсем шкула килсе вӗрентекенсен куҫ умӗнче тӗрлӗ енӗпе аталанса пыччӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Ӳркенмен ӑста пулнӑ. Канӑва усӑпа ирттерекен Вӑрмар ачисен ҫитӗнӗвӗсем те ҫакнах ҫирӗплетеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Леонтьева, Павел Иритков.